Tukasinga. Bamubuuza, Kasha eky'okutabaariza niki? Ati, Niinyenda declaration form. Kandi declaration form nyowe tiinyenda ndikuzigaba. Obu enshonga z'egomborora ya Migina omuri Kazo zirikweyongyera kuranda ahabw'akaruuru akaateirwe ebiro 24 okwezi kwa mushanju omwaka ogu, akaatsigira abataka nibeebuuza ebibuuzo bitarikushushana, ab'orubaju rwa Yasin Kakuru nabo baayoreka okwerarikirira ahabw'akaruuru aka kugiramu emivuyo. Ninkanika kandi nkanikira omuntu owanyeta nkamukorera busa. Zikaba ziri saaha nka isatu. Akaija abaserikare yaizana n'abantu abandi akambuyaaya kaabaho n'amasasi baateera. Banyakiira bangutura, bandabya na n'omu bicoori bambinga n'aha kwangye. Bwasesa abantu boona baareeba n'abaabaire bariho boona babuuza ngu kwonka nimuteerera ki amasasi? Manya baiha ngu bakinge batahe omu nju. Omu kaseese bangira ngu twije tukureebe aha kisaayi hariho enkoni. Naahunama kuza because naaguma ntindeyo ntindeyo ku naareebire abantu baakanyaho naagira ngu na naanye ninza kuzayo kandi nkateerere Yasiini ou ndikukunda. Nyowe kwija aha Amakuru naagahurira na byona, kwonka naahurira naagiramu obwoba, kwonka tinaagira bwoba ahabw'akaruuru ka Yasiini. Abantu aba niinyongyera kubasiima munonga abaahaire Yasiini akaruuru omweteerere omu ngaro. Kandi hoona abandi bamusiimire ahabw'okugumisiriza akatwarwa n'omu kihome ngu beitu akaikiriza kuhendekyera abahagizi be. Ninkusiima, ninkusiimira emicwe ei waagizire. Omu izooba ry'akaruuru byona ebyabaireho nimbikusiimira. Ninkusiimira okureeba ngu okahendekyera abantu ahabw'okuba ku baaherize kukurangirira nanye nkaba ndi aha rediyo nkuhuriire kandi handi hakye ngu Yasini bamutwara aha pooriisi. Na hati abantu ku bwaseesire hahwire ebiro nka bibiri bakaba nibakimanya ngu okiri n'omu kihome. Ahabwa Yasini ogu. Kwonka nimbahamiza akaruuru ku twateire tukateera akaruuru k'enshonga. Mbwenu tugyende tuhuumure. Ebi ebirikugambwa, itwe tukaza aha disiturikiti twagyenda n'omushaija ogu tumusapotingire kwonka tukareeba amaani maingi. Kandi yaahendeka ninkusiima Mwami Yasin kansara waitu kuhendeka bakikugira ngu za aha okazayo, ngu za aha pooriisi okazayo, ngu kora eki okahendeka. Ninkusiima naitwe okatuteera amaani maingi g'okukuhagira. Beitu bo abeebembezi b'ekyaro baayoreka obwamushinja ahari Kakuru Yasin ngu akataagura empapura, ekintu eki barikugira ngu akakikora ahabw'ekiniga. Aho niho zareeteire kandidate omwe Kakuru Yasin yaiza yataahamu yabuuza oku bwagyenda aho niho yakwatiire ebipapura akabitaagura ahakuba orwanju orwabaireho abamureeteire yaatagura enankani bakamuteerera enankani esimu ngu aha bariyo nibaiba oburuuru bwawe hati nawe yaija n'ekiniga atabandize kumanya gye hati yaakwata ebipapura aho yaabitaagura. Ogwo naabutaasya agaba yaabutaahize hati ku yaabutaahize Kakuru Yasin agira ati aija n'ekiniga kingi eki baabaire bamutairemu akwata ebipapura abyakiira abireeba nk'oku byagyenda abicwa kwonka biguma bihuriire tibiratagukye tarabicwa nyabwire aga akabibasigira ebipapura. Ebyo bikiri aho, Kakuru Yasin we naagira ngu abarikumutabaariza nibaronda rwekwaso bwanyima y'okusingwa. Rize tihaine ahi bakworeka ngu akaruru kaabo kakaibwa. Nibatabaariza enshonga ezindi. Manya hakabamu okuteera abantu ekiro, manya hakabamu okugaba esente, kandi ebitaine bujurizi kandi ebi tutarakozire. Itwe orubaju rwaitu n'esente zikaba tukaba tutaziine na security tukaba tutagiine. Kwonka nk'omuntu weena ku asingwa, takaabura bi yaayekwatsa. Obwahati amaisho goona gari aha kakiiko akarikukurira eby'oburuuru omu kibiina kya NRM omu disiturikiti ya Kazo akarikuteekateekwa kuhayo encwamu yaako aha nshonga egi omu biro ebirikwija. Gashakwa Siima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo.